Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Tshwj xeeb tshaj yog cov FC nyiam qaib qus, qaib cuab, qaib nab ib. Qhov no kuv coj nej los saib kuv ib tug qaib pos ob na. Tus no yog qaib pos ob. Tus qaib no yog xim daj na, xim daj ua qaib xim xoob ntawd na tus no na. Loj siab zoo nraug na tus no na. Khav tiag tiag li na, nej los saib ze ze qhov no na. Loj siab zoo nraug, ib qaij rau sab laug na. Cov tw liag me npuab ces plaub txog li no xwb na. Khav tiag tiag, coj nej los saib ze ze. Tus no yog ib tug uas kuv nyiam tshaj plaws na. Ua zoo heev os tus no na. Ib pliag mam tso clip qua tom qab rau peb cov FC sawv daws mloog seb nej puas nrog kuv nyiam thiab na. Txij qhov no lawm tos peb los mus mloog lub suab qua ua ke na. Qua kiag lawm, qua li no na tsoom phooj ywg na. Qua li no na. Nej puas nyiam thiab ho qaib qua li no? Qua zoo tshaj plaws na tsoom phooj ywg na. Xam laj kuv ces nyiam tshaj plaws li lawm. Suab qua li no ces qua zoo tshaj li na. Nej saib zoo na. Loj siab ntshua na tus qaib no, loj siab ntshua daj tshuv, qaib xim xoob na. Zoo nraug kawg li tsoom phooj ywg, hauv siab muaj ib co plaub me ntsis txaij na. Qua li no, ob hnub saum no ces yuav coj mus loos xab nam seb puas muaj qaib qus qua qhov twg na. Tau dib xwb xwb li na tsoom phooj ywg na. Tus no mas tau dib xwb xwb li na. Qua zoo kawg nkaus li thiab, loj siab ntshua thiab.